Haleluia, whaftaile atua. Sa ua oa mai i le rima le o onga whape i tō tolu tō i ngā tangata tapuai. O tangata e alu pe i alu e asiasi. O tangata e alu e mata. Ia mal tangata e alu e tapuai i le antua i le anganga ma le whamaoni. E fia tal no la vai whātupu wātili ai le loto o tangata le langona. Ina ia mawhaiona e loa le tā ua o le mea le tātou te whaia o leo mai tā pua i le atua. Amen. Amen. A wai tau tele o mai fuani o tātou wā loto. O tātou o mai ona ua wala a wina i tātou o le atua. O tātou loa e le lei le atua. Amen. Tātou loa foi o lo soi fua le atua. O lo iai o ia i so se mea. Mai iai a te tātou ia so umalava. O tā ua lai lo loto ina ia a vel tātou whalongo pe le upua le atua ma me ta iai o tātou loto. Ina ia a vea o estangata te sau e te loa. O lo e sau se no fuanga e siliona ma malu. E siliona pa ia. O loo iai lea tua soifua. E uina leo wa aia e mata o tangata. A o lea lava iai i. A wifi main moni mawal tuspa ia ma tala tangata whatua tua. E lea tuli ina se ia alua ese si a ami. Ina ia fio ifo. Pe alu ifo ina ia fio ai. O loo iai lea tua whatasi ma tatou o loo i o tatou mutu. Le upua lea tua. So se taimia e tau tala i tangata mai whalongo leo pole atua. E ta tau lava ona e faaloalo mai e langona o iaile atua. I le taimi sa tatou leilo le atua i fōlinga ma maho ale vau tatou ma le atua. Pe i se mea voilele lai te vala au le atua ina ia fio mai. Amen. Al taimi leo o tatou iloa o tatou talia Yesu i to tonu i o tatou loto. O tātou malama o lea ua iai lea tua whaatasi ma tātou. E lea iai lea se maftanga tangata ma lea tua whapea. Ma e ale aso na wha maa vai lea. Ma halu tangata ilon whale ai a fio foi lea tua ia e fio le mea fio ai. Lea e iai a te tātou e o lava ile ngā taanga. E iai taimi a o i whawita uli a tātou pe o tātou pole vale. Pole hase mea la fai. Aula iai lea tua i tawhatawha oe. Amen. Awa a one ina whaamatala atu. Po whea tonu ai ai lea tua. Whai mai lea tuspaia. O lea tua. E iai mea uma. E pule mea uma. Na ia whaia mea uma. Ai a fio i to tonu ia te tātou. O lai tala noa ngā i tangata o lea tua. Lai tala noa le a inga o lea tua. O i nai no whai lea tua. O nisi tangata a o le falsai whaitate a whapea o le falsa e a fio ai le atua. Le ai e le a fio le atua i se whale e whai e limo o tangata. O lo saul tusia i saia na mea whai mai le atua whea se whale tau te whai a mo au. O le atua ana whai a le whale wai le ofi le atua i le whale e whai e limo o tangata. A e ofi le atua i le whale na whai a le atua. Mai whaftai le atua na ia whaia oe o lona whale. Amen. E whia nofo ai le atua i to tonu ia oe pēr malama. O mele, aue te manatu mai lo tangata. Aue te manatu i fofo i lele whapea o oe o tangata whatau wha. Le a e loa le atua. O na e loa fo i le ata pena lo o langa ina ia fio ai le atua. A vea ilo wo langa seo langa e whalango lango pea i le atua. Amen.
ma e tala noa i le atua. Ma lua tala noa foi ma le atua, a wa foi ai tala noa i le atua. Ona i tō tuli le ilalo i whaisau te talo. Ai mana tala noa mai le atua ia oe, le taimi nei e te whaalongo le iai le upua le atua. Amene. Pe a whai o le ai whaalongo longo, iai tusa na tala noa mai, le atua ia te tatou tai tō tasi. E le tala noa mai fuala le atua po a mai, oe po au mean whai, po whiana iai anu nafi. E tala noa mai e whaatonu oe, amene, E a o ai oe. Le anga whai mai tala ale apostolo Paulo, Timoteo, tau mawhaina ia vea oe ma se fia ia le atua, o le whai ngā luenga i leise mea mai. E i loa vai tonu le upumoni. Whai mai la tala a Paulo ia Timoteo, o tusi pa ia umalava, e mai le nganga o le atua, e a ngaia o ai, whaatonu, whaapoto. E tā ua talela, a tatou mai le whali o le atua, bend your ears to the word of God. O le tala na tus pa ia, e peifo lelo sofanua, e vai sofanua. Ai vai talinga sofanua, e mawhai na, o ai uvai sofanu. Ngā whengi kāne, ngā vai sofanua. I langa ke minga kako i sa moa o kele sofanua. Ia ao langa u levantantu ngei. Ai vai la sofanua. Po whea ia sofanua ngā singa mea mi ngoi fo singa pa o se me ke vai ke vakulole kalinga ke masange langa sa ia sofanua. Sa usi o solo i sa moa o sofanua ia so. Ai vai le sofanua liu long kalinga ngai po whea gongu me le sa waile le pa o. Whautai le atua le nā turo mea umang whai le atua. E a oa oi nai tātou. I tai a voi lane, o te fia la vai. Tala noa e winga i le EKALESIA. Awa o manatu o tangata o le EKALESIA. O te whatsa. Ia, o le sivoi mea, o pe i o se tauvanga EKALESIA le o whai. Ai mana ia ona malamalama mtato malamalama ona vele ama oe matangata e te fia i le atua. Pai malamalama lelei i le mea tau o le EKALESIA. Langa o le EKALESIA o le fuafuanga le atua. Ai so ela tusi fa mole sue mua le Efeso mua. Ai wai te au ngai Faitau tusi. Te loa te le au ngai. Ai na o la ua sosoani atu faamanatu. Awai e sosoani fo ilau Faitau. Ia awa whaalongo i ua fo toi ngalo Faitau pe tango i whailonga i lalo ia na alu lele whale toi Faitau. Se ia o la vana e sosoani le nganga le atua e whaamanulama oi. Efeso mua whai upo iwa. Umanto su lea i le Efeso lua. Tatu Faitau mai le whai upo sfulu mal whae o le whai upo lua sfulu mal lua. Efeso mua tatu Faitau mua le whai upo iwa. Nai to e tilo le whai mole le. Efeso lua. Faitau le whai upo su whae o lua su mal lua. O maua lau tosi whai mole i ana. Tatu Faitau lea i le Efeso mua whai upo iwa. Faitau. Ina ua faailoa mai ia te tatou le mea lilo sai lona finagalo. E tusa ma lana lava pule tunoa. Na ia tu uai lona lava finagalo. Efeso lua fai upua sufa matai e tau lua sumalua. Ia. Awa o ia tatou te lelei ai. Wana faia ia tasi e sa faalua. Nana såloia fo i le pā vaeloto sa vaeluaina ai. Wa ia faaumatia fo i lona lama tino le feitagai. O le tulafono lea i poloaiga i upu faasino. Ina ia liliu e ia lea lava toalua ia fai ma tagata fou e tasi. E tupu ai le file mu. Ma ia faalelei ma le atua e sa toalua i le tino e tasi. Ona ole sa tauro. Ina ua faaumatia ai le feitagai.
Na maliu mai foi o ia e fola mai le tala lelei o le leinga ia te outou sa vava mau. Atua mai la talata. A ua whaatau maua i tātou uma ona o ia o le taita inga i le tamai le anganga e tō tasi. O le nei, le toi tangata ese outou, po e ua mau. A ua nuu whaatasi ma le au pa ia, o le ainga foi o le atua. O lo ua ti na e ilunga o le whaavae o le au apostolo a toa ma le au profeta, o le maatu li manu o Yesu ke riso la valea. Ua whaatau wina ia te ia le fale a toa, o lo o aluae, ina ia whai ma manu malu pa ia i le ali. O outou foi, wa ti na e whaatasi outou ia te ia i le anganga, e whai mafio anga o le tua. Whaftai, so soani le anganga o le atua ia tātou. Ina iam whai ona whaamalam la maina i tātou i la fionga le atua pe on tātou Faitau wina. A whai te mawhau lei upu iana tātou Faitau wina. E ese le mana ia. O le matango fia ia. A wale tele o EKALESIA pe a o tangata EKALESIA e o. Ma o la wala ngona e wha ese ai la tō isi tangata. Amen. A o le EKALESIA o le fuafuanga e whaavavau o le atua mo le tangata. E ma whai ona ta ua tuspa ia tātou le EKALESIA. O le whaato anga le atua. O le fale o le atua. O le taunga na e ta ua le tuspa ia le EKALESIA. Ma le tele o isi mau ano na e ta uai. Le Efeso na e tolu whaipuna e sipuma le ono. Ia a vea anu ese ma suli faatasi. Ma tino e tasi. Ma ia tofusia faatasi lana na fola mai. Ona o ke riso i le tala lelei. Po tangata uma we tonu o le EKALESIA le atua. O le EKALESIA le atua. O tangata ua matua mana malama lelei i le atua o ia o le alii. O lo latou o alii. Ua latou ngā wai i le atua. Ma latou whaalongo i le atua. Mausi ustai ma le loto whaamaoni i le atua. Tangata na e ta o le EKALESIA le atua. E ta o le whaapotonga le atua. A e tanga i nei mai tango e sa ili o le tele o mau ngoa whai ngoa i EKALESIA i ona pōne. E matanga o fia i ngoa. Al fesili, o whapewhia mai tangata i to tonu o le EKALESIA. O a mai le whaatoanga le atua. O whapewhia mai le fale o le atua. O whaatulanga mai la e le apostolo Paulo, le tāua o le EKALESIA. Ina ia mawhai on tātou loa, o le EKALESIA. E leo se mea na te ia ua tupu, o le fuafuanga le atua. Ia mana tua fo il teimina, na fesili ai Yesu ilo na usoo po le ale tala tangata ia teau. Na whapea mai ale a whai mai isi o oe, po oe Ioanel Papatiso, po oe Elia, po sesio la profeta. Whai mai lea o Yesu a o tau sea, se tau upu ia teau oia. Whai mai tala tangata leo Simona Peteru, o oe o le keriso o le alo o le atua soifua. Whai mai leo Yesu amu ia oe Simona Paiona. A wai leo se tangata ua ia faailoa ia te oe. A o le anganga o la uta mai le langi. Na wha solo i whai alea se ia whai atu ia Yesu Simona ia Peteru. O te ati ae lau EKALESIA i lunga o le nei papa. E man nei ala tato mawhauwhau po o whea tonu o ai tonu. Tangata o le EKALESIA Yesu. Le anga ua tele fo i lotu mai EKALESIA, e tele ho tangata mai o lotu umalava e whai le atua. Amen. A se o tātou talitali noa pe o le atonu le EKALESIA. Pe ona tau mwhai paudo e whātu langa mai. E iai le mea lilo le ta ua i tusi tātou Faitau. Whai mai o le mea lilo sa il finagalo le atua. Sa fōlinga mai lava pe ila ana tia ele ta umai pe faailoa mai ele atua. Ale mea lilo, ia aveno uese ma suli faatasi. Ma le nuu o le atua. Amen. Le ai whaamatala mai tatou Tusi Faitau. Ele ngata idea, ia aveno uese ma e la tau te maua whaamanuyanga
a le atua o loo poloaiga mo Israel. Awa ana le faia la le atua le mea lea, e le ai ase tatou. E le ai se mea tatou e maua. Ai ona ua au vatu tatou ma au mai le nuu o le atua, ma faatasia i tatou ma tuu faatasi. Pe on tatou faitau, awa o ia o tatou lelei ai. Wana faia ia tasi o e sa faalua. Amene. A tatou malamalama i upu ia tatou faitau ina. O fea le me whanau ma iai whewai vai inga tono le EKALESIA. Ai se ao le a ese ai. Ai se ao le a tusi lima ai. Fai mai tala ia kopo, mai fea tau alo i tonu ia te otou. Fai mai le alantala, e mai mana leanga lai tupu to tonu au tō loto. Leanga foi o va ai fa tangata ina le alu lava matau le ngole tua. A lona loto atoa na oia. Na oia. E musu e whamanuia le sangata, ai mana o ia manuia lava na oia. O mea na sa latou nau iai, ma latou tatalo i le atua, ai whai mai sa ole atu ma le tusa i le atua. Ai a veo se EKALESIA le leia le atua se tangata, e ole ma le loto fia i le atua, ma saolo mafaufau, e tu tusa ia oe tangata uma, i to tono le EKALESIA le atua. Ia a vea nu ese masuli fatasi ma tino e tasi. Ma ia to fusia i lana na fola mai, e ala i le li o Yesu. O faali mai la le atua, e ala ia ke riso le mea lilo sa tono lon finagalo. O le mea lilo, e tusa manan pule ina ia faatasia nu ese, so o faatasi ma Israel. Te vai voi al mea na, ai aini me tonu tuspa ia le fia hei tangata nu ese. On whapea lo le oi o mea na Israel, o e maua mailo manatu. Le ai so se ngata utalia Yesu o le Israel o le atua. Amen. Po fea lava te nofo ai, pe mamau i tua le me te nofo ai, pe la talata foi. O oi o le Israel o le atua. Pe e talia le li o Yesu i tonu o lo loto. O le EKALESIA la, o le maftanga tangata o e ua, wala to i lo tino, mauti noa. O Yesu Keriso o ia o le alii, o ia o le faaola. Ma wala to ngā wai atu ia te ia. Muli ia te ia ma le loto faamaoni. Lona winga, e ui ana to te le a mata uma o lai le atua. Amen. Amen. O lai lava i le atua. Pe tilo atua ngā ilesi tangata, e leo ilo atu lo mafaufau, o lai taula i le atua. Amen. E le se ilonga e faisa tino o le atua. Ua fai mai le apostolo Paulo, o tatou, e leo toi sava vali tatou, ini mea ali mai. O tatou sava vali le fatua tua, le anga o mea ali mai e mawai, a o mea e lei loe mata, o mea na e whavavau. Ua sa unia le atua mo tatou. Ina ia mawhai ona i loe tangata wa avea mai EKALESIA monia le atua, whamanuyanga le atua. E tele foi whamanuyanga, ai fai mai tala Yesu, o i lato uma tala Ioane, fai mai o lato uma o entalia o ia faasino ia Yesu, ma fatua tu elon suafa, na ia vatu el manuia. O le hal manuia, ua avea i lato uma whanau o le atua. E le to e tau fatu pua ni mea te mana o iai. E fua fua mai le atua ia oe. E le ngata i mea o le tino nei, a e sili o na anoai, le tamau a inga ma le ofa le nganga, e au mai le atua ia oe, o mea le mwhaion pala. Amen. Nai tau talai Paulo fai mai o tau sinionga lai, tau sinio iai tangata voi o ko lengi o ta momoe, e o ia maua le malosi o latino, ia maua le tauwi, e pala lava. Amen. Le atau i tātou te mau. O tātou o le whanau le atua, ia maua tātou le tauwi e le pala lava. E whanongo la i le finagalo le atua, tamu fai a vea o tangata, e tu tasi alo mafaufau le atua. E whale au ngā ina e oe mea uma le tino. Amen. Amen. Ai e tu wa to alo loto ile atua mai whaftai le atua ia so uma. A wapo le al tele o mea te mau tino nei o taimi e te whalongo ai wai mawhatia wai puapuanga tia. E te wala awa ile atua. Amen. Ai wa ai o e leo o ele atua ila na upu.
Pe a fai a vea o le tangata o le ekalesia moni a le atua. E tausi o le atua i lana upu. Le anga o oil tangata ese i le lalolangi o lo e olai. E le oil tangata o le lalolangi. O oil tangata o le langi. Faamalosi ai lo loto. A vea o le tangata e te lua mafuta ma le atua i aso uma. E te le tau wala au vore a ami le atua e whapea tupuro. Se mea pe mai le atali ipo le afine whapea. Kako mai i se whai se tatou tatu. Nei o la ai le atua. Amene. O la ai nā pe a whai o le tangata e te iloa le atua i te mi o lo wola. E te ola whaalangolango e te whatua tua i le atua. E leo mamau ese le atua maoi. Wa whaalia mai lai le atua e ala ia Yesu mea lava. Ma fuanga le atua sa whai mo le tangata. E a vea i tangata ma EKALESIA le atua. O le EKALESIA, o le maftanga i lato lava, o e wa liliu ese wa vala awina. Wa tu ese po whaatatia o lato tangata, put aside for God. I le vala awa le atua. Pe on tau whaamatalaina mai whenga tuai i le upu EKALESIA le upu eleni. O e ua vala au ese le atua. O e ua vala au le atua ma faaaungaina le atua. O le failonga leo se vaenga on tangata ua vala awina i le lelei. O le tau leo sa faaaungaina e faasino ai anga i le nuo o Israelu. O le ainga po le whapoptonga le atua. Teu tonome tol tasi fai upo tol sefu. Se sua e lau tusi. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Te loa a ona e masani mene, a ona e loa le leile atua, te le popole se mea. Le alava pisi vale o tangata e te fia lava, amene. E te malama. E le whane nefu lau wa ai le atua. Se vana ngā lava wa whetosoa ina lau loto. Ai le mawhai ona tupu e se mele leila ia oe. Pea whai e tū le si au vai le lalolangi. Ai tū le si au vai o tutu atu e tui o le atua. Amene, Tusa pe tui luma le atua lau vai. E le sila le atua i lau vai. E sila i totonu o lau loto. Amene. Po whela i lau tangata atoa. Le anga i le mana o le atua in mea awhaafa. Amene. E mana o le mea atoa. Whai upuna e tau se fulu o le teutonome tau tasi. O upo le nei pese e whatatau anga ia Israelu. Hallelujah, praise God. I le whianga inga whaula, wa whao ngā le EKALESIA. E faasino whatatau i le tino atoa e tasi o keriso i le lalulangi atoa. Mantua leia le fele le tino. Amen, Le fa peo tatou le tino atoa ke riso, le sivanga le fai mailato lo tu i o tino atoa fa o ke riso. E le ai le fa pena. E fa tatau le tino ke riso i le tino atoa tangata o e ua fa tua ua tu tusa o lato tatonunga, ua tasi o lato loto, ua tu tusa le lato loa le atua. I le lalo langi atoa e fa tatau o le EKALESIA le atua. Se isu e volau tusi le matei o sfulu ono fa isu valu fa mole lava. Maua lo Faitau. O Peteru o te atia ela o EKALESIA i lungo le nei papa o Yesu. E le atia ea i lungo ni manatu ntangata. E le atia ea i lungo se poto. Po le alava so e ngā mea i loa il tangata, i lona i loa. E le atia e aiva pena le EKALESIA le li o Yesu. E atia e lunga le papalo na winga o Yesu lava. So e lau tusi i le Efeso mua Faitau fai polo lua. Fa mole. Vai. O ia o le ulu o le EKALESIA. O mea lai lalo ona mai. Amen. O ia o le ulu o le EKALESIA. O aina e whaatau e o le li o Yesu. E whaatatau le tangata whaatua uma. I so se no foanga. Po whea tupu ai ai.
Le whatuatuanga e winga i le li o Yesu, o le EKALESIA lava le atua. E faasino foi i mafutanga whanunu, a tagata tatou tasi. E whaatasi pēr e tapuainga, e awa oina, e mafuta ai, ma faia la tau fonta talo, a ngai le atua, e tatawa ona i lalo o a ao Yesu. Amen. Amen. Ia tatou i loa mea na, o mea lava lawa i lalo ona ao, wa tu i lalo. Praise God. O le EKALESIA o tagata fou. E leo ni tagata foi lele, no mata i se tasi o Facebook o la unga i tagata, e whapea whainga lang na unga. Sele me whaasai tagata ami o leanga i tono tatou EKALESIA. Lele me whaasai le au inu awa i tono tatou EKALESIA. Lele me whaasai tagata e lelei. O le mea mo ia e le whaasa. Amen. Ai ia i loa le tagata le paia o le atua. Ia paia ai le tagata e peo na paia le atua na malauina o ia. Amen. E alofa le atua i sos tagata. Ai amana o tagata e fia iai le EKALESIA le atua. E tataua o na hanu le atua e faamalo na olanga. Ave ese uma mea leanga o lona olanga. Avea ia leanga o tatou tagata tatou tasi. Oi tu tino le li o Yesu. Te loa le ongalo lo mavavau le awa onga tono le rima. Sa whapea mai ai, se teimi leo whaalongo ai, se teimi mua lea, whapea mai whaia onga, a whai, tautala i le tino. A whai o oe, a toa leilo tino, a o lima, e tau peupe le mwhai ngai oi. Amen. O se tu tino la na e wha ma mawhai lo tino le onga. Amen. Amen. Ai ese le mana, ia pe a tatou, va ai i le whamata langa ma le whangai o inga o le EKALESIA le atua. Ina ia mwhai ona mahalo losi tagata uma. Amen. Ia i loa tagata uma. Le tāhua i la tau tonu o le tino o le li o Keriso Yesu. E le o se tino atoa o oe o le tu tino. Amen. Ina ia mwhai ona whaonga le leilo wolanga. Ia whetau i ma le mea na tou ai oe le atua. Amen. I tonu o le EKALESIA. Na mala au ina i oe awa o i tu tino uma. E lalo le uru. Amen. Ia ai vai mai ai le ai astangata sa wetu le ulu i. Po fia tati me tu e le e tu ai lunga. O lalo amata mai le ua o tu tino ma. Ai fai mai fo isi o le ulu o le tama o le uoltina. E o le tino atoa tu so o tu tino o le tino. A le ulu, e faasino le tama, o le ulu o le ava, o i nae sau ai mea lelei umalapa. Amen. E manuia ai le ainga, e manuia ai le toalua, e manuia ai le whanau. Amen. E fia mai ai le atua. Praise God. Mea e whetau ma talawhia ngai, ma le finagalo o le atua. Alleluia. O se vahenga le fuafuanga le atua. Moi tātou le EKALESIA. E lei manatu le atua ia teu lilo pea, lilo pea na fuafuanga mo le tagata. Matu maua i pea o se mea lilo i tutonu o lon finagalo, peitai. O lana fuafuanga mo le lalolangi, e lei malama atua toa i tagata, se ia o ina toe tu mai lelei o Keriso mai le oti. O lona wha moe, na mafuaina awina mai Keriso i le lalolangi, ia toe whaatasia tagata i utaia, ma tagata o nu ese i le tino e tasi, ia Keriso o ia o le utu. Ele ngata le tagata, sos tagata, wa au mai whaatasia le atua, ma whau ai le tino Keriso. A tonu foi o tātou a inga, amen. Ma tangata uma wa iais tangata lo lotu whatasi, e tau a inga whai u whatasi, ai whei tanga i lava. Ai lem tātou whai tau nei wa wha uma, e ia le whei tanga i lona lava tino o ailea o Yesu. Na wha uma Yesu whei tanga i, o ia tātou te lelei ai, wana såloia i lalo le pasa vaeluaina ai. Lona winga o lau wa ai les tangata i o tafa, o lo uso. O lotu a fine.
This time te italo tangata te ilo kailu kili ilo pu. Ia ngale tusa le ola ngutu. Ai le ilo tangata na faia le atua. E alofa ia le atua. Wa solo ilalo keriso Yesu le pa vaeloto. Wa ve esel feitagai isa vaeluaina ai. Ina ia mafai ona amai tangata sa toalua. E fai matino e tasi. Amen. Hallelujah. Praise God. Te ilo ngā luenga e whai lunga o le alofa o le atua ia te tatou. Sa o ta ua whapea tua tele i latou ele i malamalama lava il fuafuanga le atua. Pei tai se ia o lava i le taimi sao. A o mai le ato atuanga o tausanga o na avatu leo tatou ele atua ia tatou mafuta vatasi ma ia e whawavau. O nai apala ia le tusi såloia le fai upo Filipi whapea to tuli a te ia o tuli vai uma i le taimi lea e vaaya i loa tangata fai mai to tuli vai uma e tau e laulau fai vai uma o Yesu o ia o le ali le lope to tuli isi o na wala to loa o ia o le tupu o le ali o li po to tuli isi o na e mata tau le maalosi o lona mana ma lona sili esi. O vala awina lai le atua tangata i utaia matato, o tangata onu ese. I le whapeanga o utaia msamoa. Le o tangata onu ese la vea umaya, tangata le vasa Pasifika, ma isi atu nuu te tele, ele i avea manu o le atua. Amen. O vala awina ina ia whaatasia, ma avea matangata fou e tasi i le atua. A o iai tangata whapena i le lalulangi la vea matatou, wa faamalosia i tatou e lona nganga. Ina ia tatou tapua ia i le atua, tatou vivi i le atua, tatou savavalia i ala o le atua, ma tala i atu le tala lelei, e tau waile lelei o le atua. E le mawhai o na faailoaina se tangata. E le fatua o ia alona alofa ia te tatou. Alleluia. E le fatua o ia. Aole no fua tatou ma faitua oi. Amen. Amen. Te lova ai le stangata na yo ta o lo uso. Te lo le fa nau fa tasi mai matua na fa nau wai. Awa lo fa na nau fa tasi to tono le ainga le atua. Amen. Na fa na wina tatou le nganga o le atua. O faamalosia foi lai tatou le nganga o le atua. So se mea tatou te whaia, e whalango lango i le nganga o le atua. Tatou te malo losi ai, te tapu ai fia ai le atua. Amen. E leo le lelei o le tai le atua tua i, na e pese ai lea mai leo tele. Amen. Amen. Le ai o le nganga o le atua, le tonu ya oe. E iei le pese la mo sa te loe, si la fia voi e vai pese ma le loto e leo tele ai. Pese ma le loto, pese fia, pese whawhetai. Pese ma le loto e leo tele ai. Peo na whai atu e le tau, e leo tangata le tua i le lai ai lau tapua inga. Le hai ina ua e malama i mea wa umana whaia le atua i ate oe. Le tangata wa avema EKALESIA le atua. E sau malama i to tono le EKALESIA. E le sau e tafau, e le sau e vaai isi. Amene. A e sau e tapua i le atua. I le anganga male whamaoni. Walata le afio mai o le ali. Walata le afio mai. Aua nei whaase ea o esis. Ta alofa i le alofa Yesu. Sa ia a mata i le tali lona au so ia o tou nei whaase se ina o tou se tasi. Ana o Yesu o se tangata peo tatou manu e whapea. Wa ai le lotu lai o, wa ai vaenga lai o, e whai mai. A whai mai o lai la awa tau te ho iai. Amen. E mana o Yesu ia e lo whea te iai. A o le tangata e tāpua i wha maoni i le atua. O naia i nā le atua i le meo lo e iai. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ia mauro loto i le atua. O oe o le EKALESIA e tau ta ua le pa ia. Ma le mamalu o le atua. Hallelujah. Praise God. Thank you, Lord. O faailoa mai a te tatou. Le mea lilo sai lona finagalo.
e tusa malana lava pule tunoa, na ia tuu ai I lona lava finagalo. O le atua sa sila mamau, e leo se mea na tupu fafuasei le faolaina o tatou tagata. Amen. E uia sa faale tonu o tatou dua I tagata, a le ata alna o tatou uma lava. A o tatou tautua I fua ia atama eva. Amen. Amen. Awa. Talia o tatou faale tonu, ma talia le alofa le faatua o ia o le atua. Tatou te ola faafetai ai a so uma. Tatou te ilo ai o tatou o le EKALESIA o faamamaina le atua. Ia pa ia au tou. Le faapeo mai I te nofanofo ai se ia e pa ia. Ai te sawi I o le tangata o talia le alo o le atua. O le ta faamalingina lona toto. Ina ia faamamaina awa mioleanga. Amene. Ma uvoi. Tatou uma lava. Tangata uma. E te whaalata la I le atua o le tangata o whapa ia ina lo wolang. O le EKALESIA le atua. O lo ta ua I le tusi o Efeso. O le EKALESIA le eise ila, le eise pona. Le eise manumnumi. So ia tātou te whapea ifo, ai longa tātou te mawhai o na whai. Ai longa mawhai o tātou wola whapea. A whai o tala noa ai le tuspa ia o sila fia le atua. E te mawhai a. O te mawhaia fo. Tātou te mawhaia on tātou wola e pei o le li o Yesu. A wa o ia o le ulu o le EKALESIA. O ina e tafe mai ai le taita inga o tātou umalava e ala I lona nganga. Hallelujah. Tātou wa mio wha maoni ai pe on tusia Efeso. Amen. Ia to tupu o tau ia te ia I mea oma. Hallelujah. Praise God. Te iloa lo moli mau ato toa apea e oti. Tuloua. Whai atu lau tala I silo matua. Whai au oti au Efeso moli mau. Langa ile tusal moli mau le tangata man moli mau le tua. Amen. Amen. Ke ilo ape to te lengi si fia whalongonongo sa moli mau au. Whai kua ul whai. Hallelujah. Hallelujah. Lelei o le atua. Lelei le atua. Hallelujah, praise God. O le EKALESIA. E tau whape o le Israelu o le atua. Lona mwinga po whea la vai, e te le Israelu o le atua o so se I tua o le laulangi. Amen. Se su e alau tosi katia I ono whamon mole lang. Faitau maile, fai puna surun male ono, fai pu o le ono. O le ala whamata latu EKALESIA, o I le winga o le EKALESIA. O le EKALESIA, o le Israelu o le atua. Kalatia e ono, fai upasulu ono. O le Israelu o le atua, o tangata fou. O tangata fou, o tangata o sava vali whātatau I le mata upu o le atua. Amen. Sao, te vai a solo lei a lua mafutanga te lo pisa. Whanau ua mamafa, whainga kai anga e kau sua se teimi toi wha ofi atua il whale lei. Amen. Ke amen il mena. Tupu lo se pe whea, o le maa nai o taimi o lua mafutanga, a o iei le atua wha tasi, ma tato muli tau mawhai pipi le atua, a iei lo ni pe whea. O le whainga tai anu whale lei. Amen. O tau tu wai ai nā. Le ai e le whapena. O le mea mana ai, ia tatu sava vali whaatatau I le mata upu lea. O le EKALESIA le atua, o le Israelu o le atua. E sava vali e tusa mani mea finagalo ai le atua. O le Israelu o le atua, o tangata fou o le atua. O tangata ua ia filifilia. Wa avea mana mea tō tino. Wa avea mana ami o tonu. O le nuu pa ia. O e la tau te whaia lana ngā luenga le larolangi. Whai ma le loto atoa. Amen. E alo lofa ia te ia. O le EKALESIA nā. O Israelu nā le atua.
Tagata e ola usi stai le atua wa Israelu. Ole nuu na filifilia e le atua e whaimona nuu. Amen. Sa tou ia le ano whatonunga o mea sa vavali a Israelu. O mea la tau te ola ai. Ina ia tau atu ai isi tangata ese. Ole nuu lea, ole nuu o le atua. E whalango lango i le atua. E whamoe moe i le atua. E manu malo na o le atua. Amen. La tau te mawhaia mea ona o le atua. Ona tangata wa ia filifilia. Wa avea ma mea tō tino o le atua. O le nuu pa ia. O e ua whaia le finagalo o le atua. I le lalo langi o lo tātou iai nei. O lo ngānu lue ai. Tangata whapea le faamalosi al tusi pa ia. Whai mai awa le lafo ia lo o tō faamalosi. Pen tātou whalongo fo iai. Lata mai nei lava. Amen. O lai whaia ngai tangata o le EKALESIA le atua. O lo o iai le taui. Tau e tele. Mua pia terua lua whai upua lima. O outou foi. Wati nae au tau e pei o maaola. O le fale faaleanganga. O le au osi tau langa pa ia. E avatu tau langa faaleanganga. E maa lia i le atua. O na o le li o Yesu Keriso. Amene. Wai e te whaia mea umalama. Muli e pei o le li o Yesu. Amene. Amen. E le toi au ngani a tātou awala. O whea foi ma atoe au ngā tua, e tātou tangata na se anga sala i luma o le atua. Amene. E tātou sa vavali ia e peo sa vali a le o Yesu Keriso. Whai i le mata upu o le Peterua iwa, whai upu iwa ma se fulu, mua Peterua lua, whai upu iwa ma se fulu a o tau. O le tupulanga ua filifilia o tau. O le tusi mai a ngai i a tātou. Tangata o filifilia e le atua, o tupu mausi taulanga, o le nupa ia, ma le nuu na whaatau ina mai, ina ia au tau tau watu o na lelei, na ia wala au ia tau tau, na i le pouli uli e o lona lama malama, e matua ofo ai, o e na le whai manu ana mua, a ona po nei ua whai ai manu o le atua, o e na le alofaina, au le nei wa alofaina lama. Wai wa ai ele au mainga i tātou. E le i toto ngia ni tupe. E siki sengi ai. Amene. I le no moni le langi. O le alofa o le atua e whawau. Na ia wala au ina ai tātou. Whai mai tala paulo tusi o Efeso le an tātou Faitau ina. Lua le Efeso vai pusuru iwa o le nei le toi tangata ese au tau. Po e wa au mau. Awa no tasi ma le au pa ia. O le ainga o le atua. Wa siksengi le langi. Hallelujah. Praise God. O leo toi taua o tangata ese. Le ai o na wai ai lo wai a. I to tonu mea le atua. Ina ua veda tau mawhana wa le atua. O se wha manuianga matautia. Le vala awino i tātou e le atua. E a vea ma mea tō tino le atua. Wa filifilia i tātou e le atua. E whai masui o le li o Keriso Yesu. I le lalolangi nei tātou te iai. Amene. Amene. A e nofo ai ma tātou nofo. Ma e mafau fau ifo. O oe o le sui o le li o Yesu. O represente oe Yesu le lalolangi. Amene. E ia tala sa moa se lo ape o le alau me fai fape fai mai lumang talo stangat. E le mawhaianga avesia le mo i ona tala. Po le alta tau fia kelsiano ai a on tatou sasi. Ameni On fape le o tala tangata. Mfai mai fo i o whana ua le atua. Fai mai fo i o le sui o Yesu. Ia tatou sava vali. Sava vali e tusa mai vala au. Vala au inai tātou e le atua. Whawhitai le atua. Pai tango whawasengala na vala au. O whena i eili tangata vala au mai le atua. Sai le oti. Sai le pongi saa. Sa malaya. Sai ai mea umai le manuia. Ai wa vala au tātou e le atua. Ave ese mai le oti na ia ola. Au mai o le pongi saa ina ia malama. Au mai le mativa ina ia mauoa. Le alofa na o le atua.
wa avei oe ma ekalesia le atua. O le ekalesia le atua, o le Israelu le atua. Te loa, o te leo istangata le whaiani ala tus fulu ai vai mailanga o le mea nal mea, ele o se mea nu ese o le mea le atua. Ai a o lona italia le li o Yesu o oe o le Israelu le atua, wa e ai ai mea umalama e whai. Amen. Amen. Lua, o le ekalesia, o le malu pa ia o le atua. Wha mole, o le malu o le ekalesia le fatua, e whatatau ia oe. Whatatau ia o tātou tangata. E mwhai voi nau whai atu o tātou tangata, o le malu pa ia o le atua. O le atua lava ia na ia whausia le ekalesia e whai maona fio anga pa ia. E a fio le atua i to tonu ia te tātou. Amen. E nofo ai le atua i tonu ia te tātou. Aleluia. O lona nganga ia i to tonu ia te tātou. O whapele te oa fia whai salamo whai mai. O fia ina wala tau whai mai. Mātou te oi le whale o Iova. Langa o le whale o le atua. O le malu pa ia. E iai le atua e fio ai le atua. O tātou o lewa fio ai le atua. O te le malu e whai ma te wina i te unga i se ese. Ma le manatu o lae nofo ai le atua ina. Le ai o le atua e fia nofo i totonu. O lo uloto. O tātou o le malu pa ia o le atua. Ia wha pa ia ai tātou e peo na pa ia le atua. O le na wala awina i tātou. Aleluia. Asiasi mai le atua ia oe. E le sau e fia matamata e te whasa. E sau e fia mafuta i lo tangata. Awa o tātou o le afio anga o le atua. Tango e wha mau lalo pe a wawela o tusi ala o tau atua te alu whale Faitau ai. Efeso e lua whai o polu futasi man lo fulua. Efeso e whawhai o poeono. Mua ko ni toi tolu whai o pesfuluono ma sufitu. Lua ko ni toi ono whai o pesfuluono. Ma le kolose mua whai o polu fufitu. Te loa o le kolose na e whapea tala paulo. O Yesu Keriso i to tonu ia te tātou wal wha moe i le manuia e whawawau. Ale iai la le atua il tangata, ale iai Yesu iawe, wale ai aso wha moe. Amen. E o le taimi e whai ai lo malosi, whai atu ai lo malosi. Wale ai se malosi. Awa a o lo tangata limas fulu. E pei al tangata wale le lawa a matanto e wha foi, lalo ta vale. Toi foi lalo. O whai atu le malosi o wha solo na vai tino. O le siva enga o le ekalesia o le tino o le lio Keriso. O le ekalesia o le faamata langa atua o Keriso le lalolangi. Tangata tātou. O tātou o le tino. Pe ona o whai atu o le ekalesia o le tino Keriso. O le ekalesia o le faamata langa atua o Keriso le lalolangi. O winga o a mio ale ekalesia. E faamatala atu ai Keriso Yesu. O Keriso, o le uru, lona winga tau atu ai le laulangi. Mea lai te maua mai le uru. Amen. Amen. E le toi ai se tala voi le te whapea ai. Paua al mengo wola mai ai. Ia e loa le swinga wa whaia le atua ia oi. Ma e fia talia. Amen. O ale stangata le fia suia lava lona ia o langa. O le mea na tupua ea mai ia. Whai mai a ngo wola ea whapea. Le ai e sui. E mawhainga sui. E sui e le atua. E sui se suinga e sili atua. Ai ona e fia. Na ilo le mea na e ola e mai fia ai. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. O le ekalesia, o le fale tua, o le whatoa anoftani. O le fale tua, o le whatoa whaia ava. O inga tangata wale le whatoa whaia ava. O le ekalesia, o le fale tua, o le whatoa whaia ava. O Yesu e whatau iai. O Yesu na tu ina mai e ia lona ola atoa. Te mana o i tatu langona mea lea.
o winga na o le tangata wa lofa isis. E tu atua i ailo na ola. E le toi na ani mea, amen a. O au tupe o mea mea foi nai ave ngai lo toalua, amen a. O e maua mai le winga lau tala. O le EKALESIA o le faltua o le fatoa faia va. Na tu ina mai e ke riso ia lava mole EKALESIA. E alofa, e pui pui, tausi, ma le faamaoni. E tausi o ia ma faamaoni i le o le ala mafuta e whavavau. Alleluia, praise God. Tatou whainga wo, tele anga faamaoni te milai wo. Ai ngofo whai poi popeu kau le faamaoni. Amen, o faamaoni isi mea o le faamaoni ya isi mea. Amen. A o le atua, o ia o le ali alofa ia tatou uma. Mea ngā le whai mai ei tala Paulo o tau whawhine. Usi ustai au tau tane pei o Keriso, pei o le EKALESIA usi ustai a Keriso. Amen. Awa wai ngā sau Keriso e alofa i le EKALESIA. Sau e whaamama. Ina ia i loa le EKALESIA tu ina atu o ia. Ile atua o le EKALESIA ele se ila, ele se pona, ele se manumnumi. Mana ia nei fe au mo tatou. Ai le ia fio mai Yesu. Toi va ia pe o ngai pele o ia ngai ponga. Amen. E te ua mau sa salu lau ta amu a opu. Ang fauli mai folinga timu wa wale pa ungi wanga. Ni faamanianga. Faamaoni le atua. Alleluia, praise God. O le ata lea, o le fafine, usi ustai lautane. EKALESIA, usi ustai lelei o Yesu. Amen. O tatou uma, e usi ustai le tasi, ma le matau le atua. O le EKALESIA, o le fale e failua, i eitangata o le atua. Amen. Te loe sen mana ia pe ailoa le EKALESIA o se maftanga fou. A o mai e feiloa i fia. E fe sangi ai. Amen. Amen. Ele tau alu fu e whaatalo wha na uwhai atu tai la ausu tato pese na alu le. Le ai. O le mea te uru fale mai ama oe. Amen. E te uru fale i le fale o le atua ma le vi inga. Ma le whaafetai. O le loto e tumu le fia. Sau feiloa i malo uso o lo tua fafine. Feiloa i le feasongi pa ia. Fai mai ai tala Paulo i akol nito. Ia o tau faia mea umma i le alofa. Ia o tau feasongi i le feasongi pa ia. A fai mai o le feasongi pa ia lo na winga i ai fo i le songi i le pa ia. Amen. Le songi fo le len songi ai uta. Songi falata. E le pa ia. Alleluia. Praise God. O le EKALESIA o le fale e feiloa ai. A whapotopoto tangata taito tasi e mafuta. E tapua i le atua. E feiloa i fia. Se mafutanga ia pos whainga anu fau. Wa tai e le li faola o Yesu Keriso. Amen. Wa ese lo lato tai. O whaatumuina o lato loto le fia. O winga o lato tai wa winga ai. Alleluia, praise God. Alleluia. Se vi vai tawa e alau tusi fai umo le ngaluenga lua fai upo faalua. Tu mau pe la to le mata upo le apostolo. Te lo mata upo le apostolo. O Yesu. Lawa tu mau ia o muli ai. So se lato me fai. O fao ngā to tonu ia Yesu. Amen. Alleluia. Praise God. Tato wele alu fa pe fai le men fe mail to ina. Le ai. O le fa vai au apostolo o Yesu. O le matu manu. E sao ai mea umma.
e whai e leo langa o tangata. O le kalesia o le ainga o le atua. O le kalesia e fausia ia i lato uma o e ua vaeta maina i le atua. Wa avea mata mawhai whaatasi, wa suli whaatasi ma le alio Keriso. Te lona e fwoi e tautala i Paulo o whai mai o tātou o tama whai. Amene. O suli, a whai o suli whaatasi ma Keriso. O le kalesia o le ainga o le atua. Tō tele tangata na vavae le atua. E ala ia Yesu. Whaftai a Yesu. Wa vea mawhai totoa tātou te ulu whale ai totonu. O le ainga o le atua o le o toi tangata ese ai tātou. O i tātou uma o e ua talia le li o Yesu. I o tātou wanganga. O i lātou uma o entalia o iam whātua tua i lon suafa. Wa vatu e lea manuia. Tō tele i tangata a liliu e liliu ai alu avel whai una liliu ai. Amen. A te loa lea o onga lea tai te maua maina. A wa e o loa nga whai mea tū mai loi mea whai la inga whapea foi oi e le auka ma whai. Ai whawhetai lea tua. Te loa tātou umma o tama whai. Tātou umma o tama whai. Sali liu i tātou e lea tua e ala ia Yesu. Wa vei tātou mana whanau. Se Faitau mai amau ia. Vavelau Faitau. Efeso e lua whaipsuru iwa whamoni. O le alimenta o le ainga. Whanau mai mātua tama tusa lei. Amen. Wa ainga. Na ainga o le tua. Il tatou e tono le EKALESIA vala au nei tatou le tua. Ele ese le sina i o taftafa. Ele ese tala te tosi ai whapea ese vaenga la. Ese vo il vaenga lea. Te loa e tau te whapea nā loa. Tupulo man mea vo lele. O le whai o le tala. Whapea o mai e ese ala tau fōlinga. Le ai o tatou o le ainga o le atua. E tu tusa fōlinga. Amene. E fōringa umalawa ia Yesu. E fia. E hami o tonu. E whai mea sili. E whai mea lelei. E whai mahoni. Aisa. Sa ili po ho ai mātua. Amen. O le whanau a le atua. Praise God. O mea tātou te whaia. O tātou winga mā tātou a mio. E wha matala ina tuai. Yesu le lalolangi. Whapena fo i le tino o tātou el tino. O tātou a mio mo tātou winga i wha matala tuai. Le a inga na e ola ai. Mātua na e whanau mai ai. O lo mata mai le lalolangi a te tātou. O le ase lelei o iai. Lau whaatinonga o lo uolanga e tusa ai. O oe o le tangata o le sui o Keriso i le lalolangi. O vaia e tangata o le lalolangi Keriso. I tau tonu o lo uolanga. Amen. Tau tonu o lo whalwhainga luenga ma aipo o iloa e tangata Keriso ia oe. So se mea te iai. Tau mawhai e faailoa atu lo wali i lo uolanga. Lelei o le li o Yesu. O nawa e lelei ai. A wa o ia. O tātou lelei ai. Tau mawhai e awane tu e whai ani tu a oi. O oe malesi tangata. Alofa tangata. O ani wha le tonu. Alofa pe ai. E lese ilonga lelei. Amen. Te ilo oe le awa onga Paulo. Whai mai Paulo aua. Nei wha ato ila loina o tau e le leanga. Aia wha ato ila loina le leanga i le lelei. Whai mai Paulo a fia ail tangata o la eita ia oe. Whawhanga. Esel mana i o nei amio. Aleluia. A fia inu wha ainu. Tau mawhai e whaato i lalo le leanga. E le whaato i lalo se lau papa. E le whaato i lalo se tala matui tui. Pe tongi se maa. Whawhian whaato i lalo. Anga leanga mai. Anga le lei ai. Alofa i ai.
Mana tua o le alofa, e le o le upu ma le ngutu, a le amio ma le whamaoni. Hallelujah. Praise God. O va aia e tangata o le lalolangi, ke riso i to tonu ia te oe. Au atasi na ta ua, e ta tau ia oe, na amvea ma se, e muli muli ai se tangata i le atua. Amen. E tō sina mai e le tangata i le atua. E le mawhai e lau faamatalanga na ngau e le tangata, pe a whai e wa ai le tangata i a tātou a mio. E whai asi ma mau le a mio maltala. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Tātou sawa vali ia tusa ma le vala au. O le au ngani nā Paulo, o le faamalosi nā Paulo, o le lui nā Paulo. Hallelujah. Tātou sawa vali ia tusa ma le vala au, o vala au na ai tātou. O tau o no nofo i ni tino a inga li faaumatia. A vea oe mata e va ai e tangata. E tele whaatari se e matua. A lofa i le atua. A lelei tātou a mio tātou faia. Tātou a vatu se tala lelei e winga i le atua. Ai o le atua e tō maulo na lelei au tātou e lelei. So ni maia ni neimata upu ia te tātou. Pe whapewheo na tātou wola o ni tū tino tai tasi o le EKALESIA. Po le tino fo i o le li o keriso. I se o langa e tatau wai o na tau nuu. I le tū langa e atia e ai. Le maftanga moni e tusa ma le finagalo o le atua. O tātou winga e atia e ai. O le avea matino e tasi. E leo se mete i au tupu. Amen. Amen. E tau te ngānu lue whātasi i ai. E atia e tātou. O ono, folo to tonu se me tele fia i lesi. Ai whai atu i aini me lelei ai. Amen. Veo e matangata, e lava lau on sa ile tioa tele apopo inga tuspa ia i o tātou bolanga. Ma au mai manatu o tuspa ia i a te tātou e peon vai mai a kopo. Lau soe, ia wha peon o tō manatu. O meo whaaso songa e tupu ai on sai. E au ngai me whetai ia i mon tātou wola. E maualunga ai se vi inga o le atua. Sāwa vali ia tusa ma le wala au o wala au inai tātou. Whawhena whai. Wa ilwhai upu e ono le mta upu e wha. Sāwa vali ma le loto maua lalo lava. Ma le anga malu. Ma le on sai. Ia whapale pale le tasi ma le alofa. Ia tau mawhai e tā ofi le lotonga tasi i la le anganga. I le noa tanga o le file mu. Te lo le file mu. Peo se fusi nai. Efeso tai ai tangata ummalama. Ia ato toa le loto mawalalo. Ia ato toa le onsai. Ia ato toa le alofa. Ato toa le whapalipali. A wai ai ale se senga o tangata. Amene. Ai ia e loa whapalipali. A whaale tonu mai. Ia vea oe ma tangata. E te le lau onsai. O le ai le a whaaina ai. Ia tau mawhai e tā au file lotonga tasi la le anganga. O le anganga tasi lea e te lela na vaenga e whai to tonu. O le atina eino le tino le li o Yesu. E whai i tu tino. O le avea matino e tasi. E leo se mea e te i lava o tupu. E te lea se ngā luenga taunta tō whai. Amen. O se tala vata i tai vo lele po le ale fia o le ainga. Fia tō e. Ai a oso mai lo se me fai fava lave. Te ia wale tautala, wale tautala le si. Amen. Amen.
E le whapena lo tatou li o Iesu. E atoa toa lona lelei. Whapale pale i o tatou se. Whamaoni lona lofa ia te tatou. Na te le whailonga ina se tangata. Mana tua, ona o le tele o whese sea inga i le vau tangata. E tupu ai mea ta o vai vaenga. Ma le ese senga o loto ma manatu o tangata. Au tatou, o le a inga o le atua i tatou. Aleluia. Whamaoni lo loto i lesi tangata. Leo lo ngutu. Ma nei e o upu na whaisalamo. Whai mail whaisalamo i le atua i e whaiase leo lo ngutu. E le ai asesi e leoa. O lo loto matau i le atua. Amen. E le mawhai e ona e tautala i se upu. E tuu ma ina ai pe tuu ma walalo ai. Ma whaina ai le loto o le sia uso a tangata. O le tā ua le nā o le EKALESIA. O le tā ua le nā o tangata o lo mafuta tasi o na o le li faolo Iesu. Wa lata le taimi sa wa Iesu e si itia lana EKALESIA. Wa tele ingoa o EKALESIA ese. O iai ese ingoa na ingoa e fia i ele li o Iesu. Te loa fia Iesu ingoa. A le mea silio na tā ua i le li o Iesu. O le whāti nonga o le ingoa. Lai ingoa ai. O le tātou ingoa o lo o tau ave o le ia pei o le li o Keriso Iesu. Ia ave tātou in tangata moni, ua ola mo Iesu. Ia faailoa atu isi tangata o tātou, o le ainga o le atua. O le malu o le atua, o le fale o le atua. O lo o iai le atua, o lo nofo o le atua. E nofo i totonu i o tātou loto. E ala i lona nganga. O se fsosa ni tele lea, taimi o mai ai whainga tā. E o ai whawhita auli. Ai a o fo i pe tutupu ni mea whapea. E tele popole. Tele popole. Pe a whai o lai mau lo loto i le atua. Pe a whai o oe o se EKALESIA le atua. A wai ma whai ana e i oe. Ai leo se mea whai ngofie le i oe. Ai a i oe le atua. Tuu atoa i ai. Lo loto atoa. O lo wola atoa. E te muli le atua. Ia na o le atua lava. Ma e whaalango i le atua. Ai leo oe po se silava tangata. Ia manuia le savalinga. Le vaia sofou. Taimi o tutoio le nei tausanga. Ona o le swafa o Iesu. May be a shining light to the nations, a shining